Ho proponentes tomak levanta lei ne'e mai iha Parlamentu Nasionál, ida-ne'e reflete importánsia ba atu responde kona-ba dezafius administrasaun protokolár ba asisténsias, liuliu ba ita-nia altus kargus iha servisus públikus, hosi ita-nia Prezidénsia, Parlamentu Nasionál, Governu, tribunais, i mós estrutura tomak ne'ebé ke to'o ita-nia administrasaun lokál. Ami hanoin katak partilla ideias hotu-hotu ne'ebé ke aprezenta hosi ilustres deputadas, deputadu sira-nia observasaun, i ha'u hanoin tanba matéria ne'e matéria ida ke importante tebes, atu define ita-nia estrutura ka ierarkia governativa protokolár ba Estadu, tanba ne'e presiza duni diskusaun ida konsistente, koerente, atu bele ita interpreta ona dezafius hotu-hotu ne'ebé ke ita hasoru ba oin. Ha'u toma nota kona-ba observasoens ne'ebé ke ohin dadeer hato'o hosi ilustres deputadus balun, liuliu hosi deputadu señór Joaquim dos Santos. Asuntu ne'e mós sai importante hanesan ba konsiderasaun, tanba ita-nia país ne'e Estadu ida ne'ebé ke iha istória espesiál ba luta, ba rezisténsia, ne'ebé konsiderasaun ba pontu ida reprezentasaun ka reprezentante dos veteranus ne'e importante tebetebes. Depois, iha mós previzaun ba estrutura podér lokál ne'ebé balu karik posivelmente sei mosu iha futuru tempu sira mai ne'e, autoridades lokais, autoridades rejionais, ha'u hanoin importante ita atu haree mós. Ohin ilustre deputadu ne'e mós mensiona kona-ba sekretárius rejionais, diretores jerais munisipais, ne'e hanesan alternativas, opsoens, ita atu bele tetu mós. I ikus ne'e hosi señór deputadu mós kona-ba ierarkia ekleziástika, a pozisaun do kardeál, do bispu, ne'ebé ke dehan katak na auzénsia do bispu, bele iha mós prezensa hosi vigárius episkopais. Ha'u hanoin asuntu sira-ne'e ita tetu hamutuk. I grande apresiasaun tebetebes ba Komisaun B, ne'ebé ke servisu hodi aprezenta planu projetu lei ne'e iha ne'e, tanba importante no indispensável tebes ba ita-nia Estadu, tama na segunda década, depois de 14 anos paradu, ita presiza duni iha regra ne'ebé ke atu bele sai hanesan referénsias ba ita-nia organizasaun protokolár, rekoñesimentu dos cargos públicos iha servisus protokolares, serimónias hotu-hotu. Tanba ida-ne'e maka hosi governu, hosi Ministério dos Negócios Estrangeiros, konkorda no servisu tebetebes ho Parlamentu, ita atu bele konklui ita-nia debate kona-ba lei ne'e ho forma sistemátika no reprezentativa, ita iha mós previzaun ba futuras posibilidades estruturais ne'ebé ke bele mosu, ita hodi insere tama iha ne'e. Ha'u hanoin mós servisus protokolu Estadu ne'e importante tebes. Ohin mós iha referénsia uitoan ne'ebé ke hato'o hosi señór xefe, prezidente da bancada do Partido da Fretilin, querido irmão, ilustre deputado Aniceto, kona-ba atendimentus ne'ebé ke eis-titulares sira, señór prezidente Lú-Olo, no mós sira seluk. Ha'u atu informa katak ami iha lista kompletu, foin daudaun meiudia mós konsulta ho konsuladu Bali, ne'ebé ke rejistu datas, entradas, númeru de delegasaun, ne'ebé ke pasajens por Bali, no total de 23 pasajens ba prezidente Lú-Olo, i ne'ebé ke sempre iha atendimentu iha ne'ebá. Dala ruma iha fallansu uitoan, o fallansu na baze de komunikasaun, ne'ebé ke dala ruma to'o tarde ba iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, entaun komunika tarde i iha ne'e hasoru difikuldades, katak labele fó atendimentu. Maibé sempre na disponibilidade, kualkér momentu, komunikasaun bele tarde, mas kuandu to'o ona iha Bali, sempre ekipa tun. I iha dokumentasaun kompletu kona-ba ida-ne'e. Nune'e mós akontese ho viajen señór doutór Mari nian mós ba Portugal, ne'ebé ke husu apoiu ba MNEK, i ami sempre fó apoiu em ordem, em tempo, atu fasilita prosesu pasajen durante viajen ne'e, atu hetan apoiu asisténsias protokolares ne'ebé ke nesesáriu tebetebes. I projetu de lei ida-ne'e importante tebetebes ba ita hotu, tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin ami konkorda, ami konkorda tebetebes ho opiniaun hotu-hotu ne'ebé ke aprezenta hosi ilustres deputadu sira. Dala ruma ita bá ninia sesaun espesialidade, iha ne'ebá ita bele fó hanoin ba malu, ita tetu hamutuk tanba ne'e ba ita-nia bem-estar koletivu, ba ita-nia Estadu. É muita pena mesmo, porque já depois de duas décadas que não temos a lei das precedências protocolares do Estado, difísil tebetebes iha okaziaun ka sirkunstánsias ruma, tenke hola medidas ne'ebé ke xefe protokolu nia hola, dala ruma satisfás parte balu, dala ruma la satisfás. Entaun sai hanesan dezafius. Tanba ida-ne'e maka regra ka ordenamentu ida-ne'e importante tebetebes ba ita hotu, atu bele fasilita ba oin ita-nia Estadu iha servisus protokolares ne'e. Ha'u hanoin, ilustre Señora Prezidente do Parlamentu, ilustres deputadus e deputadas, ida-ne'e maka ami-nia komentáriu, i ami prontu tebetebes atu servisu. Ligasaun seluk maka ho ekiparasaun Prezidénsia da Repúblika, liuliu xefe Kaza Sivíl nian, ho mós Kaza Militár, ha'u hanoin ohin ilustres deputadu sira levanta kestaun ne'e. Ami sei tetu, ita aban ami ohin mós konsulta ona ho xefe Kaza Sivíl, karik bele tenke partisipa iha debate aban, atu nune'e ita bele fó ideia ba malu hotu, hodi lori solusaun ida. I nota ida mak ohin hosi ilustres deputadu sira hato'o mós, hotu-hotu importante, ha'u kapta ida hosi señór deputadu António Conceição, liuliu kona-ba militár sira, diviza sira ba ita-nia militár sira, ka polísia sira ba iha li'ur ba estranjeiru. Por ezemplu, adidu sira migrasaun ka defeza, sira bá ho diviza ne'ebé ki'ik, entaun bá iha estrutura resepsaun diplomátika, sira labele tama iha be sírkulu ida ne'ebé ke loloos sira tenke ser tama. Tanba ne'e mak esperiénsia uluk iha Pekin, ne'e hanesan ezemplu diretu ida. Señór Mariano ne'ebé ke adidu de migrasaun, ami husu ba ministru relevante karik bele hasa'e nia títulu, nia diviza durante nia presta servisus iha reprezentasaun diplomátika exteriór. Kuandu fila mai país, nia bele bá fali normál, hodi hein graus preparasaun ba nia prosesu, ba avaliasaun para hodi bele prosesa nia promosaun, ne'e. Ida-ne'e mak situasaun ida ke importante tebes, ha'u hanoin ita mós konsidera ne'e. I asuntus barak aban iha espesialidades ita bele debate, ami prontu tebetebes atu aponta buat hotu-hotu, i ha'u hanoin katak tanba lei ne'e importante ba ita-nia Estadu, ideias hotu-hotu ita tau hamutuk atu bele konsolida, reflete to'o nia futuru, atu bele aprova ba ita-nia bem-estar hotu, ba fasilita servisus ba ita-nia administrasaun do protokolu do Estadu. Muito obrigado. Distintos deputados, resultado da votação na generalidade da Lei Precedências e Protocolo do Estado: a favor 42, contra 0, abstenção 1. Ne'ebé lei ne'e pasa iha jeralidade. Muito obrigado, distintos deputados.